Television ya Ndizi TV omogoroba engiya kero ndoche naende chinsa chigenderete kominyoka mono giatiga chidakika ikomi chioka chike chinsa inye chi'obotuko bwa rero rituko ria Jumamosi eye e, ne TV yao namba eyemo y'omonwa bw'ekegusii ya Ndizi TV obwansu bw'omogusii buna nagotebia buri tang'ani omogeni one oikire ase estudio gaiga emogoroba ya bono na nigo nehariganire buya kegima tokwane menwe ebere menwe etato iga aria torengete intwe buna omogusii mbuya mono kegima Soa ase emetandao yaito Ndizi TV News Digital ekero ore Facebook. Naboigo nabo gosoa YouTube Ndizi TV News erio origererie emeroberi yaito yonsi. Omoroberi oyo nore YouTube eh, nobekire YouTube gari live naboigo nore Facebook igo bono soa aria elink eyio enene gochia moino iga enchera enga buna eye iga erinde abande barigererie. Chingaki echio rika ribori riao goetera ase enamba ere igoro iga abwo gate Petero angokonyebekera are iga abwo erio onyare gotorikera ribori riao ase omogeni one bwe rituko ria rero. Buna nagotebia abwo ritang'ani, nigo akorokwa Engineer Justus Onsongo Mochoge, na nigo aboretie ekerogo ki'obobunge korwa ase constituency ya Kitutu Chache South. Aiga ase toisaransete ase Ndizi TV eisaransete iga iga, eye iga iga noare koboria oborai korwa, korende inche isana noare iga iga emegoroba ya bono atotebie emeroberi yaye abwate nerei, ngerengo ki abwate naende ng'ai aroche gochia Ekiagera nchisani chingaki erio okoorire amang'ana aya, gose natagete koirana ase egetii, erinde naende omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ibere, naende arute ekobia getii, erinde arore na gose ebinto ebi mbichie goikerana buna atagete. Mheshimiwa karibu. Mbuya mono. Bwairire buya. Nakire mbuya mono Na omokong'u ase ore. ogonchika gocha ase estudio yaino rero. Karibu Ndizi TV. Mbuya mono. Eh. Thank you abanto ba Ndizi TV. Okay. Karibu sana. Asante mbuya mono. Eye nentunde yao ya gatato. Nkagete goika gaiga Ndizi TV kwarachira. Narachira Ehe. kabere maybe today neria gatato. Yes. So Karibu. okobakera mbuya mono oko nakoranchika gocha Okay. noko nogoshare rende Eh, amogusia amang'ana amanye. aye ense. Aiga ninkomanyete bono aye ninkore. Eh, bono. Eh, toikoganya ko geka kiande getambe nabo ogotara ngaki ende yonsi. Bono ande ake nare otakoroche chingaki chiri gwachete ritang'ani. Bono ntagete omoerese buya kegima naki Engineer Justus Onsongo Mochoge ning'o? Kai, onde naro otamanyeti? Eh, ande naro okore TV rero otanya gokora. Naro ota- eh, nende naro nero okinire Eh. konya otana kobwati obwati rero. Obwati rero gaki. Nomaene. Mbuya mono. Igo nkorokwa ase amarieta, nkorokwa Justus, erieta ria ege- egekristo rende teri tokoroka Christian name, Yes. lakini amarieta ane amaya, nonsongo, Yeah. oyo omochoge. Okay. Justus Onsongo oyo omochoge. Oyo omochoge. Aa nonka. Okay. Lakini ekenyoro kiane Nyatieko. Okay. Nyatieko ng'umbu aa. Nyatieko nsa ng'umbu. Okay. Chidaeka isano korwa aa Waikire ore. naikire nka. Yes. Abwo nonka. Uh-huh. And I was born around 1962. Okay. 62 63 obwango obwo ekero Kenya ekonyora Oh, obosibore yeah. obosibore nai abande baito twatogete Bari koiborwa. so nkasoma ase esukuru ya ya Nyatieke primary Yeah. ngaika gati kabere nkagenda nende esukuru ere next ya seite ekorokwa Kiogo Okay. ngaeta korwa ororo matemu buya sana I think engaki nakorete CP yane I think I should have been the leading person naetete Chingaki echio. Engaki eyio nkorenge inche natanganete gusii engima, Okay. nkagenda rende National School, ngakora form yane ko- form four korwa ororo, Kisumu, Okay. ngakora, nkagenda form six yane, ngakora korwa ororo, nkagenda ecollege Nairobi. Oh, okay. Ngachia ngakora eh, city ngaki tware koroka Kenya Polytechnic, ngakora korwa ororo naende nkairana ororo, ngakora chidiploma chiane, ngakora chidegree chiane korwa ororo. Yes. So Ogaku- literally ngakora naende Nki- nga- nki gwasomerete? Nki gwa- nasomerete amang'ana electrical engineering Okay. ase abanto abake sana ba Kenya ase na specialized ase robotic engineering Okay. na abake sana bakorete robotic Robotic engineer- engineering. Karanye kwanera ngo igoro igoro iga. Nabo oranyore goko inspire omonto getande gokora. Exactly. Yes. Nomanye- noroche ebinto buna bono mokorakorera marketing gose mbikorora advertisement Yeah. Ebinto binde binga chirobots Yeah. chikabira biria Okay. biria that is the engineering the engineering and the science behind it egento orakang'e mwanyabanto lakini Lakini kere getari getari mwanyabanto. mwanyabanto Lakini gegoserve a purpose gete. gegoserve a purpose gete Okay. Ee bono. ase nonya na ase technology in the world these days abwo noo biruete bigacha korenta ebinto ebi mokoroka chi drone system Okay. nichi bono chigotumeka Eh. so it's from the robots Okay, noo keruete korwa. Eh, ebinto buna bino biruete korwa so Yes. that's my speciality nabio ebi nkorete ase university ngakora korwa ororo Okay. I later did my masters degree bono eri nako na togenda chikuru echi chia mwiso onde nkarora I have a lot of time Okay. Nga Otaraenda decide. igo. Otaraenda abwo. Eh, Gwarakorire egasi somewhere iga kabere gatato Well, miaka igocha iga. Unfortunately I've only worked in two companies Eh. chinakorerete egasi and they all happened Okay. ekero narenge attachment yane ekero nde ase university I went to attachment in 1990 91 ase ense ensemo ya Cereals National Cereals Board Okay. unfortunately nkanyora that bag of politics yambwatire Okay. so ekero nde ororo moyio akambwata nkabwatwa korwa nkabekwa echela. Ngocha tore Nobwate family? Nimbwate efamily engiya sana, the family that I love so much. Okay. And my last born is now 20, 21 years. Okay. So I'm not a young man anymore. Nomonto monene. Omonto Omonto bwe omonene. family. My, my last born is finishing university in August. Okay. So I think I'm now Okore almost, emeremo. I'm now almost a free man. Eh. Toikonya kobwatuna Ah, gose ah, school fees. ah, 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 Waikire ase sinaikire. okoimokia amagoko igoro. Ase naikire nimokirie amagoko igoro Yes. goteba Nyasaye nandendete Nyasaye nomonene naende with all the dramas chia siasa na ebinto binde but Yes. at, at the moment nore tindanyora kerogo gia siasa but one thing God gave me a family Okay. And God give me abana ba gose efamiri egontegerera Yes. and they have, they are now grown ups. Bakorire They are buya. now, they are now grown ups. Okay. Yes. Mbuya mono kegima. Bono eh, nari bono twasoire iga aria. Abande bagoteba na when did the political bug bite you? Bono ase ekegusii indi kwarometwe na eng'ana eye gose egento eke kekorokwa na siasa ndi giachagete gosoa ime ime yao? Bono I really can't tell. Yes. But I remember when I was in high school, ekero narenge secondary, Yeah. omochumba orenge o Kitutu Masaba ore korokwa George Anyona, the late George Anyona, Okay. Yeah. akabwatwa akaba detained. Okay. And from that time I felt bitter. Okay. I f- nkaiguna na omonto okorera. Okay. Amari amariga akarwa amaiso ane nkoboria why Nki. nki akobwaterwa and from that time Ngafurwa amang'ana yanyona, Sana. ngakora esukuru, nkagenda ecollege, until ngacha koba omonto omonene, ngacha konyora ase epoint eria togo togoconverge nanyo nanyona. Okay. Togoikaransa nere iga emesa twagamba, eh, then he induced me into politics. So Igo- the really time now that indoche mbe induced in politics ase siasa, Yes. totebe nekero nde ase student leader, Nairobi College, and that's the time around that, that's in around 1991 Nario nari ndoche oigwete ng'a bono notagete osoe maiga. Eh, amanyinga abeire morero ase siasa goquestion ebinto Biri bigokorekana ase Naki ebinto bikoba serikali. iga, naki ebinto bikoba iga, naki nkinyare bakwana obobe bwa nyarebe Yes. nki nkiabwaterwa remember engaki eria nengaki yarenge yo yomogaka the late Moi. Moi. Daniel. Rende, and it was those, those were the dark days. Okay. Eh? Nari erio. Ari nari na inche ndoche naya. When I Go started questioning ebinto ekabira ebio, Yes, yes. ngajoin na abasani barenge o students barenge be university in those Yes. days. Yes. Tugasoa na abanasiasa. That is the first time nachete komanya omogaka Raila. Okay. Bono. That's the first time nachete komanya Mwite. That's the first time I came into contact with Kiraitu Murungi. Yes. That's the time nachete komanya the young Turks then. Yeah, baria barenge korokwa rie The young riete Turks. Young Turks. Na inche rende nogo twarenge imwana ebimura ebike bitore Okay. in our early 20s. And that's when Gwasoete amang'ana politics. Nasoete amang'ana Gwateba politics. nkwabwatetwe nkwabwatetwe engaki ete ekero kwarenge esukuru nkwateba abwo iga naki arenge Eh, naki arenge. amang'ana student politics Okay. ekero togocha gosupport I remember the first time narangeretie omwa- omwe- omweshimiwa nyona naria arure echela Yes. acha kogive a lecture ase ecollege Ase kwarenge. ase narenge Yes. and in the process kumbe I had rubbed the long shoulders Yes. chi system chi Yes. system Yes. naende after that nkagenda korora omogaka oyonde omogaka the late Jaramogi Oginga Odinga. Karuo nkagenda nkarora Masinde Muliro Okay. kumbe I didn't know I was too Abanto abwo ogotara I was too barobwo. na, naive Yes. kumbe abanto abwo nari nkogenda chinyomba echi chiabo kobarora ase chi- chi- abande chiofisi chiabo Yes. kumbe ti security agencies Mbabwate. mbabwate amaiso abo bamoregete Eh, bakamanya ng'a Ah, ande bakamanya ake rende. ujumbe nere okoire. Eh, exactly. Yes. So nende bana ekero bakora nkorangeria nyo gocha acha kogive electure ase students whatever. Ehe. Bakorora na nkobabeka are Ah, omorero. amang'ana agasareka nkanyora kinde in Australia. Okay. In Australia Ya eh, na eche ekwende esele. esel. Okay. Igo nkwabete ogeka ng'a na Nabete almost one week Ehe. until finally ngacha nkarwa. And from that time echari ekaba eyane. Okay. Ehe, Ekabe amang'ana- okay, ogosoa na gosoka ase eng'encho y'amang'ana a politics. amang'ana a politics iye Okay. bono tari not because of any criminal No, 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 eh, lakini ase eng'encho mwatagete. Ekero nachete gosia we started amang'ana aria Kenya tuitakayo Okay. buna kwasomete chingaseti ama chipamphlet nchire twabwate 1994 Yes. Tware goteba Kenya tuitakayo ekero twa abakenya batebete nabo ntochenchie katiba. Okay. And our team leader by then was the former Chief Justice Eh, Mutunga. the Mutunga, Willy Mutunga. Yes. Then tugachaka rende Kenya tuitakayo Yeah. tugachaka pamphlets ekero togocha gosiaa gosomia abanto gecho civic education gosomia abanto Yes. the moment yokororekana naende ore opposition Naende ogokwana amang'ana y'ogochenchia ekatiba, Goika kware then you kobwata. become, you become a, Enemy of the state. Not enemy of the state, you become the guest of the state. Oh. Goika oirume. Goika orabe kume. So Okay. Kisii town iga iga, twabeire cell Ehe. 2 weeks, 3 weeks, 1 week. Mara nseito iga, mosocho iga. Okay. Aba bagokobwata agaiga na abanyanyimbo bagaiga na abarai bagambi bagaiga. Provincial, Bakoegwa by those, it was a provincial Administration, administration. yes, And yes. of course those people were being used by the status, I mean the powers that be. By n'abantu bakoegwa instructions. Eh, ate So na- gokenda gochia. omonto oyio ochire abwo Ehe. morentema Okay. kwabere eseri ewiki eyemo kwabwatokwa Okay. kwabere eseri chiwiki ibere kwabwatokwa tiritenga bono Okay. Bono igo esheria egoteba na you must goika koti Yeah, within a oitigwe specific ororo. period. Riria omanyete nabo okobera chiwiki isato. Onde ataiko Otaikobori kende nabo okobera omotienyi omogima. Naki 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 siasa yarenge buna eyio engaki eyio naki yago affecteti aye buna omosae gose buna abasae. One, Ehe. it actually affected me so much because ntochieti gotumia our youth Buna bwa gokora mwatagete. chigasi Okay. gose korikwa so you can realize after nakorete school gose university I was not employed Okay. so we didn't use our youth our young age Energy Gose eri mwabwate. from the age of 23 24 25 mpaka 35 Okay. korikwa eyio nero yarenge emiaka yarenge emebe twarenge against obogambi bwa Moi so tumehakikisha that ntokonyora gasi Okay. so we really wasted our youth Okay. But we wasted it in a good way because we are not criminals. Okay. We are trying to change and reform this Ebinto. country. Ogochenchia ense buna yaenga. So we are very proud. Okay. Gekora at the end of the day, ntwachenchetie Oborabu mbwachete. oborabu bogacha. Okay. Rero abanto mbuya ngoko ya rero rero omogambi omogambi omochief takobwata ngoko yao. Eh, aire. Ndiyo takobwata ngoko yao. Yes. Rero tokobwatia ogende ase erio okore 24 hours ore ime. Rero freedom nere ororo. At least As much as we didn't gain in terms of chibese gose in terms of ye chigasi, Monetary terms gose nonye amare mono eh, anything. whatever egento ekebera keria, Yes. we are happy that we brought reforms in this country. Okay. Eh, bono lakini rende mbaro baria barenge our generation baria barenge the other side Nabo rero nabo bagotagwara rero Okay. rero nabo bare abanto abanene ki this country Yes. because they went to that side bakaegwa amaremo bakaegwa chibesa bagakora kiang'o Bagekinia bagekinia kifedha economically. economically and Nabo babwate everything chimuscle bono bono ge- nabo babwate financial muscle Eh, bakoboria So, oborai bwensi mbaro bori ntata obwine. eh, eh, mbaro bare abarai bono ebirogo ebinene ntatake gokwana Okay. so mbaro ororo those are the, the, Yeah, beneficiaries. the beneficiaries of this. The same way no ene Okay. kero colonial system abantu bari korwania mau mau ne chigurubu echi nde chiare korwania those people the actual people who fought Yeah. mbachiti go benefit Abanto abantu ba banyorete mbari barenge chi home guards Okay. mbari barenge Ndiyo abasongo batama Eh, bakagrab baso amaimu. bakanyora baikire kwira abana babo chisukuru nabo babwate amakende Yeah. nabo basomete bakoegwa chigasi abana be chichibu abana be whatever aba- So those are the guys who get, who got it. The same way with the second reparation ekero yachete ororo, the Railas have not been able to get anything. Okay. Yeah, those who were the beneficiaries, ye system area, naende nabo bare the beneficiaries now. Do, do you regret gose ngweitiore ngweitiore na ndege gwasoete kiombere tarenge ekiya One, naki ore naki orarigeretie gekogera Nyasaye nakoete omoyo, you are Yes. still alive. Two, okoire family. So it's- you have seen changes in Kenya chiakorekanire. Yes. And this, this is what you, you, you fight to change and die. You know, Okay. you must have something that you want to strongly believe in that you are able to fight and die for. So we, we fought for those things and the abanto baria barenge civil servants and the rest baria babete basoete system bakarosia chibesa bono bachire bairire leadership intwe ntoranyenyora we don't regret but because we wanted reforms the reforms have come Okay. and then the only thing keri naki etokobabeka on their toes Yeah. so that mbatoirania Amaiga. where we have come from. Okay. The only problem is the current generations tobwate. Naki eki natete gokoboria. Naki ne Nkoigwa bare abanto emiaka eye yaito eye gocha nse iga, nkoigwa bare gose nkorigereria bare egento keria mwakorete bagevalue buna mwarwanerete No, ense eye. sometimes they don't. Okay. And not even sometimes, mono mbaigwe gokora bo. Okay. Egekogera amaisha arorekanire bono. Number one, you goika otware chibesa. Okay, ere negento getang'ani. Goika otware enetwork, omanye koba somebody in this country. Bono mpaka baikire ase bagokoboria, bono ekero gwakorete ebinto ebio, inki gwatokonyire? Eriki. Eriki. Egekogera, intwe omonto gotobeka eraini, Noyo. nere tokoa chikura. Eh. Ase anyora chibesa korwa, we don't want to know. Eh, we toiba, Inki we tokori- toita omonto, Yeah. otonyora chibesa eyio, Eh. people are not, so eki naki gioka tobwate, my generation and those who who really fought for the reforms in this country, Yes. eyio nere egwari tobwate naki kei, ng'ai togotiga ense eye. Okay. Magoko ki tokonyatigera generation ki eye Egotiga. otherwise tigocha konia ase tigocha konia ense mambia. Ense nkonie. Bono okay, gwachire kwabwatirwe ekero kwarenge esukuru, gwachire gocha eh, ng'ai gwachaka koboria bono ekerogo totebe ekiobobunge eke ensemo eye While- tutucha no no gwachakerete gose korwa magega kwaraborire? One year before Moi atararwa obogambi, Ehe, omwaka bwa chilifu ibere 2001 summer 2001, eh. Nkanyora egasi for the first time. So ase kwimanya omonto oiboire 1962, eh, Korwa engaki eyio yonsi gwakorire mpaka gwakorire mpaka university, gwakorire mpaka masters yao. Ehe. 2001 nario ocha konyora emeremo. Na 2000 nario ocha konyora emeremo, alafu osubtract emiaka eyio korwa 2001 from 1962, Nemenge. nabo okorealize ng'a emiaka eye teri meke. Nere yasirete gati abwo. Eyasirete gati abwo because of that reform system na nagotebia. So I got a job. I got a job as, a, as an engineer, I was as a chief engineer, ngakora egasi one of the hotels in this country, Yes. one of the companies, ngakora almost for 6, 7 years. Okay. Ekero 2005 togochaka amang'ana ndizi na banana, Eh, arise amang'ana ye katiba. Eh, ah, nkaraba nonya egasi inetiwu mbuya. Eh. Ngende Okanyebwatoka. Okanyebwatoka. ngende ngende. No, I didn't tinanyebwatogete immediately. Eh. But rende Eh. ngasoa esystem yoko yogojoinia Amang'ana amang'ana ya siasa. aya ndisi ne ne siasa. Okay. Originally korwa 1997 nario kero may God rest his soul Mugaka the late Onyonka asirete I was almost 28 years tinabwate nonye na enyange nari mbwate agafamily efamily ere enke nkabua rende tiga nsoe siasa Okay. so kero by election yarangerigwe nkasoa eh, tobwate ekitutu chiacha Eyemo. Eyemo. Okonyora tirabaganwa. Yaya, konya Tirabaganwa south na north. No, no. Kore emiaka emerongo ibere na etano etato nario oborie ekerogo getang'ani. Eeh nari mbore Ki'obobunge. ki'obochumbe bwa kitutu chache. Okay. Tukapingana na oyominto nkoroka mame, Jimmy Angwenyi. Oh, Jimmy. So he was already a veteran. Yeah. Togachaka na momaima naria bare kanu, bakarwanera ekerogo kanu, na inche ninche narenge eh, Ford. Yeah. Eh? Ehe, Engaki eyio Ford nere ere opposition, so I Yes. was in the opposition. Yes. Baria bagakora ja- kanu yabo, Jimmy agatenena, na inche nkagenda korwa opposition yaito. Yes. So Jimmy was a veteran in Okay. the game. Namaete amang'ana Namaete ng'ai asore amang'ana gocha. agosora. Naye nomosamu. He had experience, he Yes. was young. Ande ake nabwate masakara. Well, I can't say that, but he was a veteran in the game. Okay. Konyora oborire several times. So wherever ase tokogenda, togoteba, ah, mochoge nomokore, tiga torabe Ka omogaka omogaka oyo. Bono nere orabori, Okay. onyonka oramosiekereire. Igo, And finally, akaegwa. she- Eyio yarenge 97. 97. Eh, Ja- January 97, Okay. ekero by election. Ehe. Then chimiaka bwa omochumba oito 2002 nagotebirie Eh. timboreti chikura because 2001 nanyorire Kwanyorire ekebarua emeremo. for the first time Ehe. ngateba tiga ndabo ndakore egasi Okay, 2001 eyio okomanya gokora egasi emiaka etano na ebere gwateba mpaka 2007 2007 Tu- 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 eh, 2007 2007 na noiranere getii Ehe nkairana getii bono nkaimoki rende ngachaka rende Twachakire the orange and the, ba- the banana and the orange. Yeah, yeah. Inche natenderete kitutu chiache gaiga the, the orange. Yeah. ODM. Eh, By then. yeah, the, eh, konya ntoraform ODM. Yeah. ODM toraba. Toraba formed chingaki. Ah, riria abanto I was with Raila in NDP. Yeah. Eng'encho ekabira eyio. So tuga tugachaka amang'ana orange, kero orange eh, orange yabua ebanana. Ase ase Togataka- amang'ana aria ekatiba. Eh, eng'ana ye katiba Yes. eka- ekabe ekaba ODM Kenya. Okay, ye ye ekaba ODM Kenya. Ekaba Eria ebwataneti ODM yabo Kenya. Uhuru Kenyatta nabo bare, Ii. yabo Kalonzo Musyoka nabo bare, Exactly. ataracha gotama. Ataracha gotama. Na Uhuru nere ataracha koirana back. Yes. So tukagenda iga aria, nkarimeni rende ODM, Yes. eyio na tukabwatisia omogaka omogaka Raila. So I actually left job. Ogatiga egasi bono bono Nkatiga kabisa. ejob, nkaba Yes. echairman ya ODM Kitutu Chache. Yes. Nasoa rende campaign trail. Yeah. Kora campaign yao buya kabisa. Gochia goika chikura riria tokogenda nomination, tokanyora rende oyominto orenge civil servant the, the former governor of Kisii County, Yes. Mosiko Ongwae, Aha. oetire buna aetete, nere agakora bochandi bwaye niga aria, akaegwa eticket. Eticket ya Ya ODM, ODM. by then. So rende I didn't have the ticket. Okay. So I was stranded. Gwatigire emeremo? Maima twatigire emeremo. Toranyora ticket ya ODM. Toranyora ticket ya ODM. You are the chairman of ODM. Yes. Yeah? On the ground you are the chairman of ODM. You don't have the ticket ya ODM. Monto mwairwe. We, Ogat- deci- we decided to give support to Omogabana o- o- no, we decided to give support to Onyonka. Okay. And Onyonka managed to beat Chimi and Ongwae. Yes. He became a member of parliament. Okay. So that's how Nabo yarenyarekanete. So I didn't go tincheti kogenda edebe gekogera rende bono rende riria by then omogaka Raila akandangeria agante no we have been together in the struggle for long Yeah. serikali nkoira tore tiga nkoe egetari ekero toire serikali be in charge of the presidential campaign team Team. Okaenda ogasora. ngasoa presidential campaign team and Yes. for sure mwaka nairete chikura engaki 207 207. ah nairete chikura yeah. let us not Koreng'ana na no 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 nairete Eh? chikura it was force yabe ande akina ase eng'encho kwarenge etimu eyio gose clear. Ah, yeah, you nairete chikura Eh. everybody understands ngaki 207 Raila agawinete chikura clear Okay. but rende the state machineries egakora eki yakorete Okay. so i'm not afraid to say it before Nore nokwegena Ah, mono. no, no, no. He won, but rende dosa iyo iyo ilipita. Naetete. Enusu mukate mukate ka Mukaewa. kasororo, kasororo from there rende. Ase enusu mukate nkwanyorete kende? Ah, tinyorete kende. I've never worked in government. Pi. Mpaka At bono. this age, I've never worked in government. That, but it is the government that I fought so much to make sure that as reforms chire, na inche mochoge nonde. But I've never Ekero worked. okorigereria maega, tori goika ase gete kwagechigwa ng'a ande ake abanto aba bago fight mono kabisa obuya boche mbaikonyora kende, baria baisaransete isiko nabo bakoragera. Ekero ogosoma the history, ekero ogosoma the stories of Fidel Castro, Yeah. ekero ogosoma the story of Che Che Guevara, ekero ogosoma chistory chia chia Lenin and Stalin, ekero ogosoma okay, when you read all those stories, eh, Njobwate gento ekemo in common. you sometimes know that that's what happens. Okay. And sometimes when people fight for that liberation, they leave a better legacy than those who are new take over government. Okay. Yeah, man. So you, you have no regrets. You have no regrets. Nonya nonya. If it comes, you start afresh. Okay. If the onye what those ambitions and the desire to make this country better. Ehe. You have no Toiko give regrets. up. Ah, you don't. You have no regrets. Okay. Naende kaburi naende chikura 2022 2027 uh, 2017 2013 and 2017. 17 kwaborete. Eh, naboretie. But rende abanto ba Kitutu Chache bakarora bono twabaganirwe. Eh, Kitutu Chache South, South na na North. North. Eh. Naende abanto ba Kitutu Chache bakarora it is better bairanie momaima. Eh, onyonka enda akaenda. Bakairania. Uh-huh. 20 22 22 Nari bono yarenge. Naende bono- I, Kwabu- this is the time I expected aba Kitutu Chache bakong'a chikura. Because literally twachagete no mweshimiwa Onyonka. I had no problem because we started almost the same time. Even Yes. though he's slightly older than me, then we started politics almost at the same time. So Okay. ekero anyorete, I was comfortable ngateba naki taimang'ana rende, we are almost age mates, kanyora, it's okay. Mbuya mono. Lakini bono chikura echi chiachete gocha inche 2022, na narealize na abagetutu- Nki kiabete mpaka ogasoa ase ekiama gia DAP instead of uh, kiarare no omonto bwa ODM kwa kabere korwa kare. Eh, and I was Nki kiabete? there. Amang'ana naro amange totagambe ba ebinto ekabira ebi iga iga because of domination nini ebinto Bitachiete buya. bitaikogenda buya so sometimes you see na omogaka oria tiga tomosupport lakini iga iga aro tiga ndigie ekerogo kia Nki kiao kibiago. Exactly. Naki kiagerete okaenda DAP. Eh, naki kiagerete. Bono nki nki otorakwere omoyo korwa chingaki echi amaega kwaborire gocha gocha iga oroche I am- nki otarakora Nabwate- right. nabwate ambition yogokonya abanto baito Yes. and more especially when I was young Yeah. nabwate ambition yoko make sure naki more especially education na abana abataka Okay. nemichie emetaka Yes. yakonyekire Okay. in fact. If I could have 200 families in Kitutu Chache South, onyore abana baria na CDF noti- notiga abande, abanto abwo bonsi obae chibasari, omanye ntatina na abana be university mbakora mia mbili korwa Kitutu Chache South. Yes. Eh? Naende omwaka onde the same, na omwaka onde the same, nobe emiaka etano yoka, omake sure na kwanyorire abana a thousand. Yes. To me you would have contributed so much to education na empowerment ya abanto ba Kitutu Church, kobua koakire efamiri chiringi elfu tatu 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 naende baserigwe mambia, mbabe elfu ta mbiri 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 baserigwe mambia, kwa abande shiringi elfu tano abande elfu mbiri still which does not make any impact. Okay. I'd rather pick etimu gete and more especially from the most poorest Vulnerable vulnerable families families. Erinde oba- Aba- abande bakona bate na tigo twa chibasari tigo twa education iga iga abande omanyete na ise na omwalimu nyarebe no ngokora are egasi Ora ase kobeka ge- ensemo. ah, nabo okobeka kando sometimes you go to the families Most needy. that- Bari most bat- needy Okay. or make sure naki at the end of the day there is an engineer from that family Okay. at the end of the day there is a doctor from that family at the end of the day there is a teacher in that family At the end of the day there is a nurse in that family. Okay. So after 5 years nabo okurealize naki Chi- chiamate chiri chiaimokire igoro iyi chifamily chinde chiimoki Rather, there is no reason kobeka abanto bonsi on the same level abande mbaro abaibori babo barikire abande kiang'a bamura bamwabo chiango chiamwabo chigo chip in omana kobabeka bonsi in the same level omana kobaa the same amount of money bagoserigwa esukuru oria ogagoserigwa oria onde tagoserigwa naende oyo omotaka mono naende okora ki naende oserigwa That's one thing that I felt that I must Ase ensemo y'okorua ebasari. I must eliminate that. Even if it goes further going to form foundations chiogokonya abanto with ekero ore in position of authority gose a position of position yorakonye I'll have done that. Okay. That is one thing that I Eye want. nensemo eyemo, Eh. ensemo ya education na korwa ebasari. Anything else koroche na Abang'ina baminto mbarabachandegete mono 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 in terms of resources and the rest, Yeah. chisacco chiabo Eh, you must sit down nabang'ina aba naba nebiombe ebi kabisa moigwanane naki chisacco echi chikoba made naki okoba assist Yes. until these saccos ebiombe ebi bia abang'ina aba bakoegwa shilingi elfu kumi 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 elfu ishirini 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 chiabakonya echinde ba baremera amagoba echinde bakondesa amagoba echinde ba- baakanire school fees chia abana babo Yes. we must find a way of assisting those those mama abang'ina Yes. baria Ebiombe biabo ebiombe bonsi baria. biria Yeah. bi- bikonyeke Yes. That is it. Okay. We, we got to find a way to keep our youth busy. Ekiara omochando obeire. Emechando buna bono iga more especially emiaka eye etano ya omweshimiwa Ruto if they're not going to find anything else the same youth will kick Ruto out of state house. Okay. I can tell you for free. Nki kiagera gwateba igo? Nagotebi because mbabwati hope. Okay. Omwana okore university oirana kosaba ng'ina esabuni. Lakini Ng'ina hustler- oyio otabwati. hustler fund tei. Eh? Hustler fund tei. Hustler fund eh yachete yesterday. Eh, ya mia tano. Eh, ya mia tano. Eh. Nere omwana bwe university ocha koegwa achakire Bono ebiasara. rende gose nchibe nchirende kiabe gose ekine kibe Well. kire emesa. It's Eh, what well, ekine gento kire lakini emesa. ngoteba hustler fund is for almost everybody including an hustler like me who is who, who is almost 60 years. Eh? Mpaka aye, Eh, nore- eh, naye nabo- nore nabo- besa hustler fund. nabo konye nabo konye usakogenda system yao nabo konyenyora Okay. ya, ya 500 shillings gose ya 1000 shillings Yeah. so according to me according to me nche we- totagete konyorera this generation something different Okay. onye tware kobabeka ebiombe tobarigerie chibesa bagende gose ne bank there's something that Equity Bank is planning to do Okay. which I actually agree that's a Mm, good, that's a very a very good idea Okay. yogoteba eh, abanto baria twasaponsete bakorire university eh Ase omoroberi oria o Wings to omoroberi Fly. oyo eh bachire abande babere doctors Okay. these doctors nabo nende togosupport gochaka clinics Okay. in the Erinde rural area barike barike abande. barike abande Okay. Naende bachie gokonya abanto bande you know ekero bagokoa chiloan gete Yes. to facilitate omane koirana aria ochie gochaka gose na eclinic gete Yes. orike abanto orike nurse ororo orike nyarebe orike naende orike omonto erecords clerk orike omonto okwabusa ofisi orike omonto gete Yes. Okonyora iga ng'a ebwate naende kwarusia multiplying abanto. effect Yes. Eyio egochia gokonya abanto abange Okay. this is exactly what gento twarengereretie eserekari yare gokora Okay. Eki etarakora goika bono. Tiga nsome chi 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 chiejumbe ibere iga isato, erinde torore ng'a ng'ai twaikire. Mbuya mono kegima. Sir Henry Ayora korwa Bogita, agoteba buna I'm following the program. Mbuya mono kegima Sir Henry, buya kegima. Mwanche omorigia nagenderera korika ujumbe yao gocha iga iga ase enamba eyio ere igoro abwo, erinde okwanere mweshimiwa mobori ng'a nere mogosabere. Ndizi TV Blackman Obera korwa Oroboti. Agoteba Justus Mochoge nomonto omuya Nyasae amokonye mpaka 2027 nere omogambi Kitutu Chache South nabo igo bono Blackman atebire eh, nabo atebire bono iga naregega nere ogoteba na Albert Mabati eh, from Bonchari naulizia engineer Justus anaeza manage kitu, eh, kututengenezea robot ya corruption juu imetumaliza kama youths wa Kenya Mungu eh, arigererie amang'ana eh, a corruption eh, ense ya Kenya ebe corruption free. God bless Kenya. Nabo agoteba buya kegima ande akene ore nomanye inki keria orakore erinde orore na corruption eyio yarure oo. Tiga ng'o ndarigererie iga iga ase ensemo ya eh, naro Facebook iga tiga ndi ndigererie ndore na ande ake ninki keria naende kiabeire ororo erinde togenderere gochia bosio kegima. Ekero esimi yane egendererete koload iga, ndoche nekare kogenda ng'ora sana, naki ng'endererete koenekia buna ande ake yaikire ororo. Korende ekero egendererete koload, ning'endererete korigia epost eyio ase eberete goikera bono iga, korende torasuka bosio ase nini iga, goikera bono iga. Ensemo y'ebasari gwatebire, Ebi nebinto kware gocha gokora nensemo y'abasae. Ande ake mbanto ki gose mbinto ki gwakorire gose gwakorete aaria ase gose ase econstituency eye, ande ake oroche na naye gwakonyire chingaki echi chionsi nki gwakoreire chicommunity abanto bamenyete gose bare noborema, abasae na na abang'ina. Kende gionsi keria gwa stretchire okoboko kwao gwaikereire. Number one, Yes. nagotebirie unfortunately, nana ko nana konyora gasi ya serikali. Yes. Naende gose nana konyora I've only worked for those 7 years. Yes, yes, yes. Na 7 years eyio nakora egasi riria moyia moyiarure oboga Obogambi. obogambi. Those thi a few things ebi nakorire nakora ebinto bikorokwa public Okay. education, ogosomia abanto more especially igoro ya ekatiba. Yes. Naende good governor, Good governance. Good governance. Ebio nabio biare kombwata gusii iga iga, Yes. ekero ekero nare goetanana, ekero twarenge under Willy Mutunga, baba Professor Kivuta Kibwana, Yes. and quite a number of other other leading figures Okay. in this country. Yes. Eria kabere, eb- Ebirengererio ebi narengereretie na nabo mbwenerete gokonya abang'ina, ebiombe bia abang'ina, Yes. moe bia exception ekero gia kitutu chache sauti, Ehe. ebinge narabikoreire chiarambe from my small money chiria nkoru nkorusia jua kali. Okay. Jua kali eria yane nkokora yaani my construction whatever, Yes. nachio nkorusia ororo nairera aba Abanto. abang'ina. So ebiombe ebinge nakorire ebio. Okay. Ebiombe egia gatato, ebiombe bia youth mbire abwo nabo nebiarenge korwa Kioge Maate nsa iga ase tore bia abang'ina, Yes. mbire ebia Nyatieka aria, mbire okorwa Nyankongo, Yes. ebinde mbire okorwa Bogekano Bagusero, nakorire. Okay. Youth, I can tell you in 2010 Yes. and 2011 Uh-huh. 2012 ni mono mono 2011 Yes. Ninkorerete ebiombe bia youth kitutu chia chingima Okay. chiarambe nkoba empower. Okay. Naende rituko erio narentete narentete omogeni one orenge the chief guest, narentete togacha gokora ebiombe ebio noyomo Okay. okorokwa His Excellency the current president Mosike Doctor William William Ruto. Ruto. Twakorire mokutano Iranda, twakora omokutano onde Nyakoe, and I empowered almost 84 youth groups. And each group got almost 25,000 Okay. kire group. Okay. Naende ngatebia abamura rende naki inche bono nabasereire mapema igocha goika chikura mokora ki? Momtiga isiko. Mo- mombase kombori naende Kende. mbase Eh. mbasere. Kumbe abanto bamanyete ogosera koria gwa 50 na mia moja chiokwa omoerio ebi binde ebi binde bagokora ki? Bebire. Ebi ebikwe ebi ebikweba. So that's what I did. Literally most churches Ehe. chakire eyere next to ours here. eye ekorokwa Kioge Catholic Church. Yeah, yeah. We literally started the first fundraising na omokatikisiti orengeo. Okay. And the late Father Okemwa oyo twaereti kwerende iga aa Nyabururu. Yeah. We started it. Okay. Eh, oche iranda seito I did a lot of assistance and fundraising for eka- eka- ekanisa yetu iko- ya Catholic. Yeah. Eh, ogende Kanyimbo. Kanyimbo ekero tware gochaka ekanisa ya Catholic ya Kanyimbo togokora chifundraising chitang'ani, etwabwatetwe. Ase ki? By then I was a, I was a person non grata Okay. by the system. Okay. So bono ekero bamanyete ng'a noo tore inche ntoikaransete naende tware gokorera ekanisa isiko, eh, nkanyora omochifu na abadio bagocha na abasikari, nkabwatwa nkabe nkabera Kisii police station for 2 weeks, menyete ororo. Okay. Otari koirwa Ntaikoirwa gosubwa koti ntaigokora omonto ochete gonkonya korusia ororo, na ekero moite na Raila baagete eriogi, plus the late father. Okay. Eh, ochiete koboria mpaka DC ngaki eria omanyete na polisi yarenge under the control chia aba DC and the rest. Yes. Inki engineer Mochoge agokore esel naende orenge ekanisa ime nore yarenge isiko. It's a church that which is extremely dear to me. Getare the same Getare Catholic. Okay. It's S, S, SDA nchionsi Okay. almost. Igo kwarakorire emeremo kwa kwa extend okoboko kwao gochia ase egasi yogokorera abanto. Oborie abe nomo abe nomofather onde bwensi oyo Kitutu Church, oborie na ekanisa ende yonsi ya SDA, they will tell you that at least kanisa eye mochogo ochire okorire eke. Ee bono. So with my mere eproblem yoka tobwate, neria ekero okonyora obwate 5000 kwachire ekanisa, abanto bachirora ne chinke, omonto onde oiba, ocha na 50000 ororekana nere Obwate chinyinga. nere obwate chinyinga. Okay, mbuya mono. Chinyinga. So at least the best of my knowledge, the best of my capability ase nkwenyara, nare Yes. kwenyara, Yes. Gwatema. nakorire eki nakorire. Chiyouth group chirache ebiombe biabo bie emepira, mpaka mbinde mbire nagorerete chiuniform through my friend the late Doctor Richard Riki, naende ekero togochirenta chiuniform naende chi abamura baurwa, naende chiairwe na eserekari, mpaka ebikoroto bia emepira, you know, twarure ase atambe. Okay. But in politics all those don't count. Okay. Aye egento counts nengaki eria omoerio naki Inki obwate moguko? inki obwate omogoko Inki oratoete okori? Mbuya mono kegima. Bono eh, goikera bono iga eh, emetienyi ang'e ene eh, yasoire ang'e etano oyo gatano tore eh, inki oroche kiaendereire ase econstituency ekware koboria oborai? Well, gento nkeri kiagendereire ereason neyemo Yeah. ebe CDF mbaraegwa Mbaraegwa. ebe na okoorganize kende gionsi mbara Mbara ke- so ngere onde ke. bwensi ochoretwe Ehe. eh, moe time Iko bono goikera bono iga tokobeka mamochando Ay, ase. ay, ay, I don't. I, for, for emitinyi eye na mbesa nchirasoka. Bono aye yare koba noro. Nonya ninche nare koba ninche ndoro. We must be sincere and realistic. Okay. Nonya koba nonya ninche mochoge ndoro egento oranyore kwarosire ne chikomiti chiao chiri chia CDF chia gento bindo and the rest. You wait for this money from the government then organize your teams. Ebinto biria ebikoro chiarambe chiri chinke chinke kware kogenderera na gochigenderera while waiting for this other money ekero ogendererete go plan naende goetana na emechie ime komanya the most vulnerable families. Yes. Eh? Erinde ogocha konyora Omana chibesa. konyora edatabase ya abana bao bonsi bare chise national schools, abande bare county schools, abande bare provincial schools, omanye emechie eria emetaka mbaranga mbarabia abataka mbarabia mbarabia babwenerete gokonywa, okomanya aye bweka omonyene tiga ebinto ebi ogocha bono gotumia abanto bakong'aina. Yes. So those are bono iga naki ekio omochumba ore ororo abwenerete gokora ki? Okay. Gokokora arigie data, ekero amane gochaka egasi. So Emeremo. you don't, you can't blame anybody now. Us- Ase bono Ase bono, no, gwatebire no, no, tokomoblame. no, I don't. Eh, Geoffrey Ombaye kutoka Nyamorenyo, Mr Engineer ni jirani eh, tunampenda sana yeye, mpe namba yangu no bagoteba agekanera ogateba nakini Ombati kutoka daraja mbili, huyo mheshimiwa anajua Mwamugesa ama eh, tu ni Iranda pekee. Mwamugesa babori moyio mobori nonya nkiaguri chifundraising nabakorire kiaguri amatanga tokogenda oo that is actually mwamugesa is home gento nkeri kegokorekana mwamugesa ntaiyo oro ntana ntana go participate Ehe. yeah that is the that's the point mwamugesa is just at home Ehe. yeah is a stone away throw from here Ehe. Yeah, Igo otebire igo omanyire na eh, ngaito eh, Abori nonya ne chiwelfare chiabo chionsi babwate koba gokwana enkoro ime Ehe. all the welfares chire mwamugesa Ehe. ee bono igo oigure. Tarigeti rieta riaye lakini oigure na nomanyete chinsemo echi chionsi. Igo totagete togende omotumo omosini nigo tokoirana inde togenderere na amang'ana ande tokwanere igoro ye ecounty, national government, amang'ana naro Azimio agendererete, UDA, omorai bwense, abarai aba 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 abanyanyimbo baye mbaketigwe, na amang'ana ande amange agendererete. Ayio natochia gokwana ase entunda ya kabere. Mwanche omorigereria genderera gotoma SMS yago iga iga, Nindoche iga iga abande baenderete gotoma, tinkoirana korwa ase omotimoko, na intwe togochakera erinde tomanye kogenderera gochia bosio. Mbuya mono kegima, toragende omotimoko omosinini, nkoirana tore gocha. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 4 5 1 2 3 53 52 eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Maete chibesa nkoruku chire amarieta amange sana, ekeboko, orwenyi, you know, amagomba. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge make use obwoyo mbotakeire, esukuru chiaigoirwe you know, abana mbatakeire ebitabu, omonto nkwebware chilifu ngapi? Ikomi, kera rituko omonto nkobware 10,000 na. Mwiso bw'ewiki elifu mia mbili ogopocket bwesike ori my friend, aye ng'ai ogotigara? Okobua nakwo omogoko oo aye. Igwa, igo okogenda ase esimi yao ya koboko, lipa na mpesa, genda ase paybill, business number 51 54 50, account ndizi. Okobeka emia eyemo yoka iga, buna okobeka chintunda chinyinge, echansi yao y'obobui iga ere igoro. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge make use. Egosori eye y'okwebwera enengo nigo yancheire nekiombe gia BCLB nenamba ya 002660. Egosori eye ney'abanto bare emiaka ikomi na etano na etato gochia igoro. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 185, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders. Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Inee! Aye nomoonia bwe chianga chia mitumba chiria chi'abana, naboigo abanto abanene, na nigo otagete gochinyora geka kiang'e? Bono Mama Tefi Mitumba Bales nigo agokeereirie esabari entambe na kogochiretera goika gesieri na monwa. Buna bono we have advanced other than emesigo twabwate last time, ntobwate emesigo ya 60 kgs household roomage, ntobwate chi men cotton pants, chishati, chisocks chia ball, na emesigo ende emenge ya ball. Ntobwate emesigo ya Canada, na emesigo ende ya korwa China, different types. Bono okorenteire back to school offer ase chibag chie chisukuru chiria chire original. Ntobwate chischool bag, especially bono bono iga engaki ya abana bakoenda form ones bakoenda chischool, ntobwate chischool bag chingiya sana. Motaarere ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Imperial opposite St Jude, eroom namba eyemo amo na namba ibere. Naboigo enyomba ya Uhuru Power, first floor, room number 350. Ekero okogenda daraja mbili, aka esimi bono na kobeka eoda yao. Nkoadvise tore chicustomer chiaito. On which bale bagochaka nabarobwo especially abageni baria bagochochaka ebiasara. Mama Tefi Mitumba Bales, enyorere chianga chia mitumba ase rigori ri'ense, naboigo ase egeka kiang'e. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Riria mbuya mono naende tweranire korwa ase ekeng'ese egesinini twaenda ki'omotimoko, erinde tokwanere aria torengete emegoroba ya bono. Mbuya mono kegima baria bagenderete torigereria goetera Facebook naboigo YouTube emegoroba ya bono. Tweranire buna nagotebia abwo ritang'ani, Omweshimiwa Engineer Justus Onsongo Omochoge nere tore nere ase estudio igaa, twarakwane amang'ana make atari make ase entunda entang'ani, bono ase ekeng'ese gia kabere nigo naende totaeti kogenderera bosio. Mbare baria barikire chi sms chiabo buna Nare iga okorokwa Albert, Albert enamba yao nayenanire buna gwantebia iga abwo, mbuya mono kegima, enamba yao nanyenanire buya kegima. Nare goteba ni mimi tena, Ombati nauliza mheshimiwa, pia yeye mmh atembee kwa siasa ya matendo, gose nkagete koboria na ngokora ore siasa ya matendo ya ebikorwa, egento kenge buna ekio. Siasa yao nebikorwa gose namang'ana? Omanyete ebikorwa ebi depending ki eke, nebikorwa bia okorwa chibesa Okay. gose nebikorwa bia okoagacha. Ehe. Bia okoagacha chikanisa chiaito, chigurupu chiaito, chia youth groups, Yes. emebi ebi ebiombe bia emepira bia abamura baito, you know, igo depending kiamineti. Okay. Onye ne esiasa ya okobeka abanto para na godishi chibesa, tinjo. Aye toiyo. Tinjo, ayio aro tinjo and I don't want to cheat. Yeah. Onye ensiasa ya ogokora kobeka okogenda chikanisa chiaito because there is they are among the chiria chitagete charity ogokonya because mbabwate their personal resources Yes. we come in and chip in we can Yeah. sit down ne chibishop ne chireverend ne chi ne chipastor Yeah. tobange naki nekero batagete omogeni onde barantake bantome nandangeri buna for example I remember Nyankongo mbwenu neyere kwerende Aiga botori ng'umbu ya SDA mbantebetie ntorangerie Mudavadi, I went and organized, I brought Mudavadi togakora harambee ororo, Bakanyora eki ba- bakanyora eki banyorete. So there have many churches have requested me Okay. and we have done that Through your network. through my networking. Lakini buna nogotenenia abanto chipara nere bakoroka practical politics yokobatebia na Eh, ase gocha. getenganye Eh. shilingi mia moja mia moja echi hamsini hamsini echi echiro chitinjo Yes. Eh, echiro chi- I don't want to cheat inche abwo oko- oborimo mbobe Okay. abwo no eki eki naki gekogera nagwa Aha. I know Ase eng'encho eye chibesa. Ase ase eng'encho yoko- yo- yo- Yokorwa. yo- yogochirwa okwo I- i- Otabwati chibesa gose nchiro Wa- chia wa- loose gose otagete abanto bakorere emeremo egasi One, yabo. you- goika obe sincere to yourself Okay. Okorwa koria ogokomenkia abanto babo abataka mono. Okay. That's one. Eria kabere nainche tinchibwati. Okay. Tiga totebe obomaene. Ekero nagotebia buna nagokora egasi ya serikali, na banto bande bonsi bakore egasi ya serikali bakoiba. Okay. It's not their salary. Ntomanyete omosara obo no nari tago Tagoikia. tagoikeria besa agocha goansa go dish out. Chibesa chionsi pi na echio oboibi na echio obokora, there is ebinto ekabira ebio. So tindi gokora binto buna ebio, tinkogenda. Imbuya mbe genuine and straight forward, tinyore ekerogo, eh, Yeah. lakini ndi- nditeini my name. Okay. Eh, you know there are some principles abanto tobwate nere nagotebi buna inche I went through the school ya politics ya the late Anyona. Yes. Eeh bono so Naro ausirie abanto abange baria bagoteba enchou buna ekio, na barabwo mbakorwa, most of them gose abange babo, mbari gocha ba bagenderera na siasa eye mono, bacha batiga ase eng'encho bakoboria boire boire boire, yaika onye mbaigoro besa ebio na nere naro abanto banarire, batigera nchera. Aye how long ore ase politics eye korwa bono? Well, buna togokwana bono iga, Ehe. egento nkere tokoroka ase chiminti nabo erabe ase amasomo, nabo erabe ase ekanisa, I have taken sabbatical leave. from politics. Sabbatical. Kur- Igo toi active toiyo. politics Yeah. lakini okwana rahisi buna bono tokogamba iga naki kai omoroche Kenya egochia ng'a imoroche Ebiro Nyarebe no- egochia, noro. ebio nabo tokogamba Yes. lakini gochi koba active politics Yes. eri na bono nkobanga nde abanto ba Kitutu Chache South nkobanga nde abanto gete nintagete kerogo gete I've taken leave Kwabwatokire korwa. narabwatokire korwa ororo until further notice Further notice could be 20, 30 years, forever. Well, Kera eke 2027 ng'enyore ebinto biria batagete nimbibwate, that will be different story. Okay. But for now, I am out of politics. Kwabwatokire pi? Active politics, Kwaratige? abagetutu baito ba Kitutu Chache South mongigwete. Emiaka naborire buna nabwate obwansu, na nkamwabororire. Onye nabwate obwansu, I will simply say, Kwabwatokire ase bono? Ase bono nagotokire, but rende ebinto ebi nabo togo discuss, Yeah. nabo tokwana rahisi, nabo togokwana, nabo togo set the To set the agenda. Eh, nabo Set the togo ball the rolling, agenda. nabo bagoteba. Exactly. Mbuya mono. Lakini as active politics, Yes, I've taken kwa- a sabbatical leave. Kwarabwatokire? Nabwatokire bono. Okay. Eh, koreng'ana buna iga aye naki oroche ekaunti ya Kisii egenderete na omogabana omonyia ase ororo. Eh, naki oroche style yaye ya leadership na goikera bono iga Meroberi yabekire gose eria aroberetie kobeka goikera bono iga, inki orakwane igoro ye ecounty ya Kisii? Number one nagotebia monto onde bwensi oira chikura chia August, it is too early. Okay. One, eye ne engaki yokorosia yogoestablish eserekari. Ko make sure nobwate chi chief officers, ko make sure nobwate chi CEC baria bagoteba chi chi executive, ko make sure kwamanyire naki system ya procurement ekorani, Yes. kwamanyire naki education system ebirasi biria ase otenenete mbiri bibe, you are planning for these things. So for me, after June, Motienyi otano. 2023 motienyi ose ekero twaclosirie ebudget ya omwaka oyo oerire, eri nari ngwansa ko Korigereria. korigereria korate these Ki people. giakorekanire? Eh, for now monto people running nki kera nagakogenda nario onyora ase akang'ete na Into nabo bire iga. egekabu eke ngeichire ochire okogenda Ochire nario onyore. na ekia Kere- amadeni kere- ehe. onye na ekia amadeni so for now Tokoa omweshimiwa egavana yaito korokwa Simba Arati Chingaki. emechie eyio nemeke etigarete eorganize aform eserekari yaye aform policies chiria chiaye implementation yaye according to me implementation yaye ndagete konyora gochakera June July. Okay. Nari orarore na Nari ebinto. ndarore. Bono iga ebinto bire mbiria bia planned with the Eh, the the eserikali former yaeta. eserikali yaeta ebinde mbire oranyore atancheraneti lakini nabo bia plannedetiwe na bia ko implement takoba tabi implement buna Yes. neri para nere akorema chibesa abekeretwe na chiabekeire Municipality buna eria igoro Buna ya bono Ogembo. municipality ya igoro Yachagetwe. Ogembo eria yachagetwe na omo- omweshimiwa ya Ongwae Ongwae, yeah. those are projects chia Ongwae so he needs to finish them ne Amanye budget gochaka eria ebinto biaye. yaete, amanye gochaka bono evision eria yaye atotebetie chiprogram chiria chiaye atotebetie chinyomba chiria are koagachera abataka torore this time nabwate amadaraka naki agochiagacha tomana korora ebinto chibesa chia eserekari naki agochikora distribution among the Kira- constituencies chia chia kitutu chia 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 Kisii County eh tomanye koma bono naende nabo togochi korigereria senior positions chiria asoe eserekari akarika banto ki abarigete nkoru nkorwa constituency ki echi na econstituency eyemo yoka abegete na ababasi boka Naki abegete nataka koboria ime na ande ake aye ekero korwa ensemo eye abagetutu mbateba ng'a babekirwe isiko aye noyomo ase baria bagoteba boigo gose toiyo that's a misnomer yeah. Ng'ai abagetutu babegetwe isiko? Ne- ne- ne, ngo- gose nkwanyeigwa Naki ngokobori naye, Nkwanyeigwa naki inakeigwa. basoa gaiga ase egetii maate gaiga eh, ensemo maata bagaichora ororo ngoroche omoseneta na ababunge bake bagakwana amang'ana ayio nkwaroche kabekire Na- ni- nanyarorire nanyarorire Yes. ase social media lakini rende I am an independent mind person Yes. inche tari monto oria naende nagotebirie naki nabo nkomenya on my own Yes. Timbwati etime gochia koba esycophant ya omonto gete. Yes. Tinkoba sycophant ya oyo, tinkoba sycophant ya onye ndiri nabete sycophant nanga bono ninche am one of the billionaires in this country. Okay. Because nabo twarenge na baba Ruto in youth for KANU engaki eria Okay. ya 92. Nabo kwarenge oo? Nabo twarenge aria so we differed in terms of naki moi mogosupport naintwe togakana na ensemo eng'a eng'ao. Egeneration eria nero yaetwe chibesa na omogaka moi ekaegwa na amaremo eka nere ere kogamba bo Nere ekogamba bono. Yes. But I've always stood against such things. Okay. Eh? To be what I am now. So onye ekire keragere timba omogambi mbe buna nde iga, so be it. Kebe igo. Ah, tiga tiga gaki omwana ominto, we must have a few individuals who can sacrifice on behalf of the others. Okay. Ntoigwanaine igo? Yes. Eeh. So onye that is where Ngoko abakenya bacharera. barambeke gose abagetutu barambeke, so be it. So igo, Oyogotebera abagetutu ba Abekirwe isiko. babekirwe isiko inche tindarora because ekero ngocha gitutu chiache south yaito. Omochief officer nabekire korwa Kitutu Chache South. Ebirogo biria bire mandatory. Okay. Omo executive oria omogoro gose na omo omominister bwe ecounty naro obekire Trade. korwa Kitutu Chache sa South. Eyio ere comparison na goika omonto akore ki? Arwe. Oyio obekire na omogetutu Chache sa South. So tari erasima abe omochoge. No, oyio obekwa osoro ng'asi arete Kitutu Chache South. Igo naro. Eh, tindanyora omonto ogoteba obutirwe na because are omogitutu chache south. And I don't think egavana nabwate mandate yogochi kobuta Kobeka omonto isiko. kobuta omonto kobeka those are civil servants. They have a wrong procedure in terms of discipline and ng'encho bako bako egento kero kindengereti koba oo, there must have been agreement ya omogavana na omosenator. Okay, eyio ete- Bakorete etaikerani. yabo tinkomanya narenge oo Okay. na bagetutu mbarenge oo Yes. na babasi mbarenge oo eyio ne egroup yabo omoseneta na omo Nomogabana. nomogabana Yes. baigwananete amang'ana abo bagacha isiko aba bagatebia twanchire gosapotania eh inche mochoge narenge oo Okay. I was not in that team. Ye, yo, yani ye group eye ime. I supported Arati as a governor, Okay. that's for sure. I voted for a governor. Mumaima is my senator. I voted for him as a senator. That is true. Lakini ase ebinto biria bia bare kogamba aria, onye ba Abachanete abande ase gete. babachanire aina Ayabo. yabo Bai- babasekorente Okay, mbabasekorente bono ebikurani ime. egento ntete gokoboria iga, enchera eyio eng'ana eyio yaba gegosonsorwa abanto bagosoka oyonde kagokwana ase omokutano oyo, na oyonde ogenda obweka omokutano onde asegete. Eyio nenchera engiya yogosonsora eng'ana eyio ekero abanto babachanire, That's- bare abarai abanene b'ecounty. That's lack of leadership. That's lack, lack of leadership. Koreng'ana na inki babwenerete gokora ekero babachanire abwo babere, omoseneta na omogabana. Onye babwate abanto barenge ororo ekero bare gosaini agreement chiabo, abwo nabwo bakorangeria babasonsorane. Okay. Batari gotorentera motwa. Motwa iga, totagete omoseneta akari Kisii county engima. Yeah. Atebie omogabana, I'm oversighting you, chibesa chiachete bobasi ne chinyinge nchiagenda buna chichiete bogetutu. Okay. Chiagenda buna chichiete nyariba nyaribari. Yes. Nchiagenda buna chichiete sauti mogira mogirango. Gose ekero nachiete korigereria nanyorete abanto kwarigete ababasie bare abange Kobua aba aba- sauti mogirango bakababa Bare abake. abake. That is what he needs to oversight. Okay. Naroche iga iga chibesa echi chiachete bilioni kumi, ndoche ekero ngochi gocheki iga iga igo nkorora bilioni chitumegete nane ng'a ibere chiche Ng'a chiasete chichiete. gochi- yeah. Lakini mpaka ase orotebi amang'ana ya obokirani, aya. Ekio toiyo. I, I will not, I will not subscribe to that. Okay. Mbuya mono kegima, mbuya mono. Eh, goikera bono iga noroche ensemo eria ya Azimio la Umoja, chidega tobwate ne chinke sana. Ensemo ya Azimio la Umoja bachakire emeroberio eh, y'emesangerekano babaka Mukunji na Mambi nabo bakare mbabete Jacaranda eh, omorai bw'ekiama kia ODM Mosike Raila Odinga naboigo ore omorai bwamo bwa Azimio la Umoja One Kenya ochakire emeroberio eh, yokobeka abakenya amo na gokwanera amang'ana aria eserikari egenderete ko gokora aroche atari amaya. Koreng'ana na ebirengererio biao chingaki echi, ekero abaraiyo abange basookire, batebire ng'a ande ake chitari chingaki chingiya, ekero ogotebia abanto bachake korobekana, nkoreta more obwoba, investors baria batakeire gocha chingaki echi, nkogosererigwa bare bagende. Koreng'ana na ebirengererio biao, eng'ana eyio oroche ne chingaki chingiya okorobekana kogwenerete gocha. Number one, abwo nkobekera more omweshimiwa bwasimia oborimo. There is no time arangeirie okorobekana. Aya. What is doing, nogoteba abanto baria bakomosupport gose abanto basimia toumerane togambe na chikura chiaito chiaibetwe. Okay. Toumerane montebi ng'ai eserekari ekogenda wrong. Moumerane totebi nki morengereri tochi gokora gochi mo Gochi bosio. Taratebi banto na Togende amaandamano ayio naye abanto bakogesia, gose buna okwanire inche Yeah. Aye tindanyaigwa toranyaigwa kabisa. naende tindanyarora. Okay. Ere egento agokora nokoumerana. Okay. Eh, so katiba eri twarwanererete nemoete freedom Yokoumerana na abanto. Koumerana na abanto nokobanga abanto no so long as tarenta violence. Okay. So long as tasari property chia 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 abanto bande. Yaani ekero ogokora furi ebinto biao bikore lakini tobasa Peacefully. goita Nomorembe. bia nomorembe tobasa goita bia na ebinto bia bia abande. Eria kabere aba bakorokwa eserekari Yeah. nagotebetie according to me korwa omochumbe korwa omo MCA amatuko aya namake Okay. they are reorganizing. Neba ne president yaito Ne- ne- bono tobeke ebirobe. togoteba Ruto Azimio might call him illegitimate. But through the system eria yonsi ye ye esheria etebete ogende koti, otangaswe na IEBC, aite Azimio made a mistake, mbamanye nki Azimio IEBC egochi gotangasa. Yes. So they should have taken precaution. Okay. Ba make sure ng'a aiga egento eke oyo agotangasa, intwe tobwate eke. Nang'a bono bare goteba naki aye gwatangasa chikura chia Kitutu Chache South elfu sarasini, intwe tobwate sarasini na tano. Ng'a isano chiaenda. Ng'a isano chiage chiagenda. So we in Azimio made those blunders intwachia gotake cover. Ebinto bono naende bachire go discover magega buna Raila agototebia rende gose natogosoma, nochire konyora ebinto ebi biare gochencherwa gose Venezuela. Okay. Well, we didn't know that. It Okay. means we must accept omonto oyo natochengete omopira. Agatokora. Agatoko. Naende agatokora. it's late in the day. It is late in the day. That Yeah. is very true. It is late in the day. Yes. Egento nkeri naki omogaka Raila is ventilating according to me. He Korusia feels, robororo. he feels that nagwakire so hard nakonyire abakenya mono twachandekereire abakenya lakini abakenya aba mbaikorora Mbaikorora. nanga bono noe bare kong'a chikura noe milioni kumi oyo abwate isato Okay. chisinye koibeka Eh. Ongigwete? Chisinye koibeka so tiga akore ebinto biria buna agokora na abanto baye egento kere ekebi Yeah. According to me, neke president gekona koiraneria ebinto bitaisanegeti. Kera ake igo, Raila nki kiabete tikwagenda koti, nki kiabete tikwarenta information. Already that thing has already been taken, eyio inyaetete oapishirwe, Koreng'ana kwabeire naye, kwabeire commander in chief. Morai bwensi tabwenereti koiraneria. Ah, kun- ase ki? Are, are you not the commander in chief? Must you tell kira omonto na inche commander in chief? We know. Ande ekero ekorokia nago Daudi na nere ore Well, commander in chief. tinkomanya lakini equation eria naki Yes. inche oria omokenya omanyete oria omwanasiasa amanyete nigo omanyete naki oyo ntwagendete koti Yes. tokabugwa nonya yabete nonya Nonya yabete. twatebete ng'a ntwancheraneti edecision eye lakini we must respect it Yes. nonya yabete abanto baria mbariete kende maega baga bagadecide ng'a babete Yaikire goetigwa. yaikire goetigwa twachire iga aria twachire kasarani ande engoba yakorire ki Yakorirwe. yakorirwe Omonto oapishirwe. Emetienyi etano erigereti. Tomorusie emechie yaani tomokosoe eh, lakini tomanyete naki nere president. Okay. Inche nere stand yane gaki omwana ominto Kebati. Mbuya mono. Naki Eh? Chikura chiaerire, otangasirwe, bono to- tomokosoe. Okay. Buna bono natebire iga, tabwenereti koiraneria ebinto ebi. Omorai bwense tabwenereti koiraneria. Tabwenereti koiraneria. Oro e- eduputy yaye nere aye kona got- korama abanto left, right and ce- center. He is not even qualified yokona korama abanto left, right and ce- center. Eh? Ebinto mbire the head of state amanyete totamanyeti bia intelligence, mbire obo bono atabwenereti kona Atabwenereti gototebia, koiraneria. atakona gototebia iga. Okay, noroche naende ake ne strategy Raila arigetie yokoba derail gose kobarusia ase omwelekeo oria otakeire. Eyio ne right yaye. Ekiagera In fact, ekero onye kobakwanera iga, igo bakoira chingaki chinyinge komoiraneria, batiga gokora egento keria batakeire. that is the work of the opposition. Yes. In fact, onye kere bo, then he's doing it perfectly well. Onye gagokora igo, Eh. gakona gokwana igo, this is, you know, ekero ore opposition, you don't want the person to achieve. Because if he achieves, he will get credit. And this is politics. Bono egento agokora ki? Okwende korotambakera. Riria otagete korema epara, oboibi mbora. Bas, kwegosa naki, Kwererana. tiga ndeiranie Gwachia maega korarigia omaene, oboibi. gwachia kora koria amatuko nkoera are. Yes. So aye oria ore serikali you must be focused. Okay. Omochumba oria ore egasi must be focused. Takona korigereria naki na mochoge nachiete arambe naende asegete bono arase kong'ura ekerogo. No, focus with your programs, your programs at the end of the day, Nachi nachi gocha wananchi korigereria. bagochi korigereria aria, batebe naki omonto ntwamotema, nakore eke na eke na eke. Okay. Ekero okorigereria chinkwana chi'omokonyi bw'omorai bw'ense, Chinkwana chiaye naki akobeka, naki agokwana nonya ase abanto nkwarora buna bakwana na omogabana bwe county ya Nairobi, amang'ana aria buna asoka ase agokwanera na ensemo gete ya abanto gete etigwe ase ecounty ya Nairobi. Nairobi niyo abanto bonsi baria baroo baagete chikura. Tari na Ekero okogechi. Tiga ngotebi, not even ekero nkogechi. Oria tari amang'ana a Nairobi oka, oria amanyete amang'ana a Mount Kenya. Tamanyeti gose Kenya nere oo, tamanyeti gose Kenya negete Busia, tamanyeti Kenya gose negete Lunga Lunga, tamanyeti Kenya gose negete Mandera, tamanyeti gose Kenya negete Turkana rogoro aria. Ere amanyete Kenya, Mount Ke, Mount Kenya. So anything gegokorekana so long as kere ekiya in Mount Kenya is comfortable. Ebi binde takorete ki? Tamanyeti. So in the actual sense, even in politics, Nonya ninche igo onde so senior kobua namba ibere, ekegera nabere siasa ya amatuko amange. Amatuko amange. Eeh, naba participated in the reformation of this country, reformation of this country more than namba ibe, Namba ibere. namba ibere. Okay. So bono ebinto bia gokwana sometimes some of us etokorigia twarenge naki no, experience atabwati in siasa, taramanya the Ng'ai abanto gokwana ebinto ebi iga. Maybe ne chibesa abwate chinyinge bono chimosumbuete. Ebinto ekabira ebi. Chingaki echi nachi ense ebonete ko kobwena gose ko heal, luga ki ebonete gotumeka ase chingaki chinga buna echi iga? Korwa ase abarai aba abanene, ekiagera obochori bwarete emeti enyene one gatano tore gocha bono iga. Erugi erugi ebwenerete ko Nki kebonete gotumeka erugi bono iga? ebwenerete gotumeka iga iga, erieta number one is Kenya, number two is Ke Kenya. Kenya, number three is Ke Kenya. Tu nanga bono nonya na epresident bono tabwenereti goteba naki nangocha ande gusii kobakera mbuya mono, ebi mbiaerete. Okay. Rituko riiri ritang'ani abegete gose na engaseti gose akaenda eredio agateba naakire abakenya mbuya mono mwa- mwang'ete chikura, erio mbiaerete. Bono nabwenerete gocha naki ngusii ngocha ee. Yeah. Ngento ki togocha gokora gusii? Project ki ngochaka? Project ki nkoigora? Gusii is ba tabwenereti korimind abagusii namwang'ete enke gose nere moche momente. Buna bono narora bagokwana Mombasa aria naki, nomanyete bono twachire aa, ntwabarenterete eport Mombasa, bono roche buna riria mwatoete ikomi, moche motoe, igo you have already started a campaign. Mapema. Igo already you are telling people mbakoete ku kura. So igo you are reminding them naki ne mistake bamegeti gotakoa eku kura Kura. and yet gotakoa ekura it was their right. Ekiagera ekatiba ngwanchera nere. Ekatiba ngwanchera Tari nere, lasima naki tokoe. tari lasima. Ehe. Bono ekero nabore chikura chia kitutu chache iga iga, abanto ebang'ete chikura chinke igo. Eh. Am I bitter? Gose abwo nabwo bari chiri nanyorete nachi chiane. Okay. And I must accept na abagetutu mbachorete eka, mbachorete omochu, omochumbe. And that's all. Okay. Eh, so nabarabwo Bancherane. gento ba tiga bancherane, takona gototebi naki oh Rift Valley mwatoete chikura tutawafanyia hivi, oh Mount Kenya mwatoete chikura tutawa no, egento obwenerete komanya nki naki, Kenya intwe baria twachorwa ntwakorete, Yes. evision yaito nere eye, ebinto tobwenerete chiprogram tobwate nachio echi, igo bono ekero okogenda otakogenda naki nabo gera nachire aa ntaete kobakora amagenderero, chikura chiria mwang'ete chinke moche momente, no. Thank you. Ogocha naki nacha as the head of state Yes. aa mbwone Bro, I am twacha now gokora the nini? person in charge nachire ane chiprogram echi na echi na echi na echi takoinyuria abanto igoro ye chikura. Okay. Buya mono. Eh, omorai bwensi omokoro ngotebekana ere naurwe abanyanyimbo eh, koreng'ana na amang'ana aroro na abande basukigwe bakaenda ensemo eng'ao eh, naende yaikire ase gete bono Okobwatigwa ekero korire nonya namagaseti are ere agoteba ng'a abanto baria bagendererete kobwatigwa na mbare goakana ebango ase erieta ri'omorai omokoro riasoire ime. Ande ake chisegi buna echio nachio chiagerire amang'ana aya biaretire riberera rinene. Omorai omokoro nabwenerete kourwa abanyanyimbo Uhuru tanga aurete totebe gose Kibaki gose Kibaki gochia magega. Naki omorai omokoro bwense gose ne treasure abwenerete koba buna eproperty y'ense. Enchera eyio oroche omoria oito okogenda gose no nomuya ore. Number one, tonyekwane from the word go. Yes. Style eyio nembe. Okay. Ere embe kabisa. Naende embe egwenerete koba condemned. That's not because automatically it's revenge mission. Ekero naende nonya ne Bibilia ngototeba ere na vengeance and revenge leave it to the to God. Tigera eh, God yakora. I know mweshimiwa Dr. Ruto nabete frustrated here and Chingaki there chiamaye. chingaki arenge namba ibere lakini tabete frustrated buna Moi abete frustrated yake Moi was even being beaten bari togosoma history nere tware twarenge abake Moi are goakwa chindoe Kibaki was even frustrated na na Moi mono Okay. so Ruto tabeti frustrated na Uhuru Buna Kenyatta engaki ya Kenyatta Moi abete frustrated Okay. gose gose Kibaki abete frustrated under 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 Moi. under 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 Moi. Yes. Ruto has got the, the new constitution to thank. Okay. Tachita chit kuba frustrated mono eh, because of the new constitution, the constitution that we brought in. Okay. Oh no, ere iga abwenerete go stand above that. Okay. Iga abwenerete kweba naki ebinto ebi mbiakoreka Bi- bikorekanete. biakorekanete. So agenderere Bosio agenderere ne- motwe. yeah. Ase amang'ana a security, number one, esheria nero egoteba abasikari mbarenga Omorai omokoro omorai abwenerete omokoro koegwa. abwenerete koegwa abanto mbaro buna bono eminister for internal security including buna na kindi kiare iga Yeah. buna akorwa obogambi gose buna akorwa ekerogo ekio goika aegwe security for quite some time because ebinto mbire oo Akorete. agotacha Yeah. Ebi birache Aite koreta abairi omoretera. mbare ororo atachete, abande bare moyo, baramorigie nonya ekero akure. Abanto mbare ororo buna bono Lazarus aba tobwate Yes. bagendererete igaa abanto baria ekero kwabekire security ya ense egochi ko ko eradicate ebinto biria, you create Enmity. enemies, enemies abange. Igo bono goika oegwe security nonya ekero kwarure ekerogo, Okay. eh, ekero amaisha akore ki? Aragende. Abe fair. So, Egento babwenerete komanya, inki ekatiba eria torosetie omonto bwe head of state abwenerete koegwa? Abasikari ikomi. Riria buna aruete ekerogo, tobasa koganya bono, Yeah. riria buna aruete ekerogo, channels nchiroo, mokogenda aria mogambe, momorangerie motebie abasikari obwate aye bare mia moja, esheria ngoteba ere iga, bono because totagete kobwatia esheria, sarenda abasikari, aye sarenda baria otagete. Togotigire abande. Togotigire omanyete nabwate confidence baye. Togocha komorentera omonto omoamorende Atatageti. buna bono igo atari lakini twarusirie abasikari baria bonsi pi twababekera omanye komoa abao. Yeah. Aria agoaka esabu arenge riria mwandetera Motagete, royalty yabo morobe nore mobwate. egento mobwate motagete ase nkona kogenda bana kobaripo bana Mobwate. kobaripoteria. Egento kende gionsi ngokora buna bana koripo bana koripote. Igo okomotebia heshima eria eroro naki aye tigara na abasikari bao ikomi. Tosarendere abande. Okay. Inkebwenereti koorokana nonya na ase chingaseti, yaya. Lakini bono ekero okorora naki kiaorokire engaseti, Igo omochando noro. eproblem nero embarrassment mokorete ki? Motagete. Motagete. Ekero mokorora amang'ana a tax, tax nkiare egodili nero, eserekari egotebia kiare, ntotagete mosangerere chibesa ching'ana iga. Yes. Make sure kera omonto oakanire ta Tax. tax. Rigereria omonto otano goakana tax akane ta tax. Kiare yoka egende chirekodi chiabo. Imanye ne company nere akorokwa company X na company Y eye njana goakana. Yes. Monto nare okorokwa engineer Mochoge Tanya korugenda. obwate pin number fulani ekero tokogenda erecord yaye tana Tena goakana tax. Yes. Bandigie nanga bono nkiare egokora ebinto ebio. Tari ogende Rigotenenea esindaburi. eplatform mani korwa otebe naki na mogende amaandamano ayio goika mwakane tax. Eyio politics. Okay. Na abanto aba mbaigotosupport ase batane goakana tax Okay. in politics. Okay. No no understand it? Yeah, yes. So, onye kere genuine tax aye tebia KRA rigeria KRA leadership moikaranse nabarabwo obatebie ntotagete mosangererie chibesa ching'ana iga. Okay. Make sure mwanchakeire. Yes. Just the head of state. Arwe chiare. Eh, nkorwa ndi mo make sure enamba yane buna mobwate ngoakana Yes. ndi tax yane. Yes. Chikampani chiane nechi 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 nechi. Okay. Make sure mwanyorire chibesa korwa ororo. Okay. Naende bwatie echinde. Ehe. Bas bono nkiare bwene bwenete korikera aria oure motebi naki your excellency. Iga ere iga na iga. Company X torochi naye ore director, naye ore gose chairman, company eye ntotagete tax Ntotagete gento yaye. gete iga. Eh, gochakera mwaka gete mpaka mwaka gete mwezi gete, ntoranyora chibesa chiaye. Okay. Eh, chitome. Eki negento kebwenerete koba quiet. Okay. Ekero ataigotoma, kiare nebwate esystem Yokochirigia. yogochirigia Okay. including yogosieka chiaccount chiao mpaka Onye mwakanire kobwate kende ime gesie Kibwete ekerume. gesie ekerume. Okay. Including finally kogenda koti gochi koe otebe nange ntotagete tax korwa ase Ehe. but not make it politics waka. Buya mono, buya mono. Eh, ai Benedicto korwa Matieko mheshimiwa nomuya gotatiga watu wanapenda pesa kuliko maendeleo. Buya mono kegima. Alfred Omwaro nigo agoteba mbuya mono kegima. Eh, Alfred eh, Orwaru korwa Kiogo Mochoge ne Simba atatusaidia sana na eh, hapagui abateba igo. Alfred. Eh, huyo anaongea kiazimio naregagoteba naye ne azimio mbuya mono sana gaki ase eng'encho edakika eyemo chinsa chiaerire togokora chinsa isano chinsa isano na chiachi chinsa chiaerire edakika eyemo kwana na omogusii motebie naki meroberi yaye ere ngwateba kwarateigurire sabbatical leave Na- eh, yoka mokwanire edakika eyemo yoka tosieke omoroberi Number one, igo ngochakera nka, Eh. ngoakera efamiri yane mbuya mono, they are the ones who have made me strong ase esiasa including ekero naba frustratiri, amang'ana nkorusia chibesa chie chie school fees ya abana naira sia Yeah. siasa. I thank my family. Abanto ba Nyatieko baminto, korwa ase ward yane ya Nyatieko, emiaka na emenge twakorire nainwe siasa, emiaka na emenge twabwataranire ase ogokora amagenderero, nainwe igo nkobakera mbuya mono, naende mbuya mono, tiga Nyasaye abasesenie. Okay. Abagetutu baito bachache south, natema ongoaka mbuya mono, chi- chikura echi chiaerete nana konyora eforum buna eye, kobakera mbuya mono chikura chiria mwang'ete, igo ndi satisfied na chirochio, nachio nabo mwandoche ng'isaine igo, na mokang'a chiria, nainwe nkobakera mbuya mono, tiga Nyasaye abasesenie, naende abamentere, naende togenderere koba ororo. Okay. Political leadership gochakera omo MCA bwe ward yane korwa Nyatieko mpaka omochumba one tokoroka Anthony Kibagendi tumane gocha na egavana mpaka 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 epresident more especially Gusii igo nkorangeria igo ngosaba ogosaba kwane I was once upon a time the chairman ya obomo bwa omogusii under the patronage ya omweshimiwa the late Omogaka Simeon Nyachae. Yes. Gaki motare gwancha abachumbe bonsi baria mwachorwe egekero bono nini tobwate motwe, Yes. moigwanane moche amo mwakwana buna omogusii. Okay. Including abanto ba Nyamira, tago separate omogusii, tago create Chimbebe. chimbebe. Yeah. Igo, lakini egento gioka nabatebia, for this time around, Kwaraimokirie amagoko igoro. naraimokirie amagoko igoro, Mbuya lakini politics nabo mokonyora, nabo Ehe, nabo tokwana rahisi, togokwana, nabo twakwanire tokogamba iga. buna twakwanire iga, Yes. lakini ase active politics, Kwaraimokirie amagoko igoro. naraimokirie amagoko igoro, Eh. bagetutu baminto mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono kegima, mbuya mono. Teresa Kemunto korwa Facebook agateba eh, tuned and listening. Naboigo Dickson Ombogo, Dickson Ombogo agateba korwa Getare, Enkwaneri y'omogambi oyio riria arenge korigia ekerogo ki'obobunge korwa ase ekiama gia DAPK, na inche nigo nare korigia obo MCA bw'omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ibere, oyio nomorai one. Ako sawa. Mbuya mono kegima mwanchwa omorigereria ase baria mwarikire gocha iga iga Facebook, YouTube naboigo ase SMS. Mbuya mono kegima eh, muna na oyo nomweshimiwa eh, Justus eh, Onsongo Mochoge aboretie ekerogo ki'obobunge korwa ase econstituency eye ya Kitutu Chache South. Mbuya kegima ase baria twabwaterana korwa ensemo ya kabere, Petronila Mokeire naboigo Esboni Nyamete baria twabwaterana goika bono iga. Goikera rituko ria Jumamosi ekero toratware omoroberi onde buna oyo iga, erinde tokwanere amange. Mbuya mono kegima, tiga toumerane chingaki echio. Inche rigonkoro kwa John Kebati. Na inche narwaka mbuya mono ase Yes. okong'a ribaga eri Yes. gokwana nabanto baminto. Mbuya mono bana. Eh bono, thank Asante, you. asante. God bless you. Asante. Mbuya mono. Mbuya mono, mbuya Eh, mono. mbuya mono. Yeah.